Aku Sinar Jaya. Aku siap antar kamu pulang dengan aman. Karenaku, perjalanan jauh terasa nyaman dan tenang. Aku Rosalia Indah. Aku bukan cuma bus, aku berpengalaman untuk antar kamu sampai rumah. Aku Hiba Utama. Aku temani kamu setiap hari. Karenaku, perjalanan kerja jadi lebih pasti dan aman. Aku Mayasari Bakti. Aku selalu ada buat kamu. Karenaku, kota terasa lebih dekat dan mudah. Aku Damri, aku siap mengantar kamu kemanapun. Karenaku, perjalanan terasa aman dan terpercaya. Ayo mudik, follow Fakta Otomotif _ID ya. Kami hadir untukmu, kamu sampai tujuan dengan aman, nyaman, dan penuh cerita.